Kardom don marli atum. Lasi lahenlo pini lethot sitame neli social media chatai along puthot apor chelong pensi neli ahin pen social media chatai along vangthulo. Lasi social media chatai along puthot neli ahin pen kevangthu ke kopi apot ma pulo tangte lahenlo, je non hejong ilitum kadokave sitame theklongji lapen kadokave sitame theklong hurlo meme. Labangso alamthe aputhak apot ining bang oipik lapen ining dukpik khangjang. Je ilitum Karbi Anglong arat atum abangke lake chechak prong nangne. Alamthe abangke lahenlo, Doctor Numal Momin kopi apotsi lapuson ilitum Karbi Anglong arat aphan lapuson alam ningjeronglo. Tangte langdam lonang, alangli kaningje ateng pulo tangte ilitum ke chetherak meset, chijinso meset an alamthe penak. Lasi totally neli ahin pen alangliphan condemn lapen kadokave sitame labangke chedon hur nangne lapen alam arjuding nangne. Ilitum ajat le punon alangliphan ilitum amephi kaivek nangji labangke chokchelo. Amephi kaivek nangji, ilitum klemvek nangpo lake. Alongtin a constituency alongtin sitame ilitum un pulo tangte laso asai abang dengveksi keme ma pu APHLC Regional Political Party ahin pen ke. Bonsitame labangso la neli lamthe non social media along kepaklang ateng pen le laso alam ke chedonpet nangji pu kali. Bonsitame nanglitum mathatha, neli ahin pen abangke ning kachekhang un-e pen ining kejangje pensi labangso alam abang neli ahin pen paklang pondetlo. Lasi lahenlo la-an ilitum aphan je labangso a ruling party, BJP RSS labangso ruling party ilitum Karbi Anglong arat aphan, ilitum Autonomous Council aphan, labangso council aphan ilitum aphan nangkelang un-e ke ilitum daksi thekplotlo, klangdaklo lake. Lapen isi alam abangke ilitum munthi dam me lapen matha dam me je labangso a ruling party BJP RSS atum ke Karbi Anglong ke lake 244A article ke lake van thekthelo. Hemprek ke lake nangpalongpi thekthelo puke non pini arni an abangke klangdak khangjanglo. Isi pangbar dam me, Momin akehai sita, Doctor Numal Momin akehai sitame alangli mat sitame, hala Assam along Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje alamthe pensi paklang pon. Lake ahoklo, alangli kepaklang pen ke kematha dam abangke akapreklo. Bonsitame ilitum jongsi pangbar dam pulo tangte, labangso along Karbi Anglong arat akemang ke Autonomous State puke. Autonomous State kalilo abangke, Super State lo ke nangtum Karbi Anglong ke puke, Himanta Biswa Sarma si lake lampar ampar ta lampar lake ilitum aphan nangkapatherak lake. La-ansi ningje phlumlo lake. Ilitum aphan lasi nangkepiji kalilo labangso sorkar ke lake, Hemprek nangkevanpi thekji asorkar kali lake don marli atum. Pen pini arni an Doctor Numal Momin sitame alangli ta sonsi ningje thurong. Lasi ilitum pangthek nangji lapen matha pon pame nangji je labangso asorkar ilitum aphan abang nangkachenek nangka-oinai pamelo pu abangke ilitum munthi parsikvek nangji lake. Tangte la-an alam klangdet pen aphi non pini arni an langdamang, longle phelang kachojor alam ke pini arni anta jut un-e, council pen keklem kedam pon corruption alam ke pini arni an jut un-e, akror akror atangka alanglitum kechopanglim, lapuson apenang an dolo, non ilitum thekdam longlo. Rat akhi kachongsip lapen rat atangka alanglitum kepangjar tap, kepanohok tap lake ilitum council abitung atum aphan ilitum thekdam longlo pini arni an. Hemprek kevanji kalisi alanglitum ke rat akhi si kachongsip thu. Lasi ajat le punon pusitame non MLA election aphi ong nangle-ong, aphi ong nangle-ong, naphi ong nangtebok ong abangke alanglitum kopilo, 244A article labangso a-issue si alanglitum vanbomlelo. Ningjebomlelo. Netum ta hangbomlo ke. Lake lason kali lapu henlo pu, Hemprek alam aphi-ong nangpatebok ong, aphi-ong nangpaklangdun onglelo, rat aphan apamanghuji aphan. Lasi ilitum munthi dam-e MP Horen Sing Bey, ex MP dokok ahut kopilo rat aphan kachechak. Lata ilitum thekdam longlo. Pini arni anta kechun theklonglelo. Ajat a-step kedeng puta ave. Pu kalisi a-step kedengthu abangke pini arni an abangke MP Amarsing Tisso kedo ahut abangke Hemprek kehang ta contract basis system nang, NGO atum aphansi kachotoi. Pen akaprek non government organization la kaprek a-party hedi song he, kaprek atum aphansi ketoitoi. Pulotangte hala MLA atum akam mentulo vanglang. MP non kedobom a-MP ke mentulo kam vanglang ante. Alam abangke lalo. Lapen labangso council abitung ke mentulo kam vanglang. Neli pudam abangke lahenlo. Lasi rat atum sitame ilitum munthi parsik vek nangji lapen munthi pame nangji. Labangso BJP ruling party abangke ilitum aphan Hemprek pu abangke nangvanpi thekthelo. Clean and clear lo labangke. Lapen adunthu alam neli ahin pen kaningje dam kangtung abangke la inglong nampi namdur along kechepachong, kechepatibin asong Hemprek aphan akemang pen khei aphan reng nangji, longle phelang do nangji pu labangso akemang pen chitim, inglit, ingphat, arve, ar-e pen alanglitum kechepaduk atum aphan neli ahin pen choro dam ingtung. Ko-an aningkan pen ne alanglitum chitim chepachek, inglit ingphat chepachek, labangso song asor, song ko-an ma le do sitame alanglitum aphan choro par nangji pen chorolo. Bonsitame alanglitum aphan kechokche pule neli ahin pen kejong damji kali, bonsitame ruling party lapu-anlo je monit atum aphan sop kedo-an, ilitum song do-an, party do-an aphan sitame alanglitum Hemprek nangkepi jokplotji aphan alanglitum kaprek kaprek abidi pensi nangbai amat ilitum aphan nangpadoklip. Ahoklo lake. Si labangso a-ruling party ke Hemprek puke ilitum aphan abangke nangvanpi thekthelo lake. Nangvanpi masi thekthelo lake. Lasi ingnam nampi namdur along kechepatu asong atum aphan sitame kapinrem kali, kelangselet kali, neli ahin penke kachoro. Alanglitum lapu-an klem theklo melo, bonsitame ilitum kepangbar dam adam alam abangke lahenlo je labangso a-ruling party ke ilitum aphan an sitame nangbai-et un, nangbai laplo. Kaprek kaprek abidi atovar pen. Lasi ladak pen jongsi langdam pulotangte ilitum aphan Hemprek nangkevanpi thekji asorkar kalilo. Ilitum chepaduk naklo, song asor sitame, chitim inglit ingphat kechepachek asong sitame, alanglitum sitame chepaduk nak asonlo pini arni an abangke. Lapen lason thakthaksi ilitum Karbi akhei along penang an pini arni an akesung lasi nangchetong nanglo. Alanglitum kechepatu pen nampi namdur ajo kedo pen sitame alanglitum non abangke dodedet pen ilitum penang an akesung sitame thekdam longlo. Alam abangke lahenlo. Lasi non neli ahin pen kipudamji pu abangke puthot APHLC Regional Political Party amahang nangpathek thulo. Lasi labangso a-party ke lake amahang nangkepathek nangkok abangke labangke ajat non longri longpat kecheraikomji aphan, khei kacheraikomji aphan labang sitame, labangso a-ruling party jongsi Latum jongsi akemang pon thetan pen, akemang ke thetan lo tema sitame rat akam, rat akemang pen rat akar-i jongsi alanglitum paplengji, klemji lapen mesen le alanglitum jongsi atovar dampo asonte APHLC Regional Political Party ke amahang kepathekji akam ta ave. Alam abang ke lahenlo. Lasi pini arni an ilitum abang ke klangdaklo, ajat le punon, song do-an, organization do-an, kadokave aphan sitame nelihin pen angton pen ilitum cheplak plepin, chipu pepin, ilitum pini arni an abang ke ilitum akhei kesunglo pusi neli mathadam. Lasi ilitum chipu nangnelo, chejong nangnelo, ajat nangnelo, lasi ilitum munthi parsik lonang. Non labangso apor ahut pusi nelihin pen kadokave arat aphan sitame choningri pon ingtung lapen choningri pon thulo. Je non nangkelejilang MLA election abang ke ilitum APHLC Regional Political Party aphan le ilitum vote pira, ilitum APHLC Regional Political Party le pahai lonang. Si labangso party jongsi ilitum jongsi kehailo pulo tangte, ilitum akemang, ilitum akemang do-an sitame ilitum pleng unpo, chun unpo ladaksi. Lasi ajat le punon pini arni an pusitame ilitum mathadun pame nangji, klemdun pame nangji, munthi parsikdun pame nangji, lapen ilitum chetodunvek nangji, ordunvek nangji, lalo pulo tangte komat alonglo, alangli Sir J.I. Kathar, IAS, retired officer along. Labang ilitum ordunvek nangji kadokave ta. Lasi kejutsi alam abang ke lahenlo je kedamtang apor ho ilitum aphan Ru Semson Sing Ingti alangliphan ilitum chekemovek nangji, pini arni an ilitum aphan longle phelang kedo kethak adim nangkethikpi ke alangli son thakthak abangphu ke anuttin ta avelang, puthot non nangkeklangthu abang ke alangli Sir J.I. Kathar, IAS, retired officer. Alangli inut chotjibot pen la anat lang non kethek damlong. Lasi donmarli atum, ilitum munthi parsik dam pame nangji, labangso a BJP asorkar ilitum aphan nangkepalu pamelo, nangkebei pamelo, hemprek kosonsi ilitum aphan nangkepijok plotji masi alanglitum abang ke abidi kirilo. Lasi mo pen neli pulo ke, song do-an, organization do-an, lapen student organization do-an, lapen kadokave intellectual do-an aphan sitame ilitum aphan nangkebairukji aphan abangsi ilitum aphan kam nangkeklem labangso a BJP RSS asorkar abang ke. Lasi mentuni sitame ilitum pini arni pen abang ke kilu atovar dam nangnelo, ilitum abang mesen atovar lapen ekai ilitum eso esomar akai sitame ansose ilitum rengdok rengni kedolongji aphan ilitum alangli Sir J.I. Kathar, IAS retired officer, alangli longle ilitum ordunnang, chandunnang, klemdunnang, dodunnang. Neli rat aphan sitame chongduk ponlo, choningri ponlo. Si alamthe abang ke lahenlo je labangso, alamthe abang lahenlo, labangso BJP RSS asorkar abang ke, labangso ruling party abang ke, hemprek eson abang ke vanthekthelo, labang ke clean and clear lo. Lapen kedotang arpu non kikhibom abang MP abang sitame akam pipedetlo, MP donaklo. Lapen CEM sitame arpu donaklo, Amarsing Tisso sitame MP sitame akam vangvedetlo, pen CEM sitame Tuliram Ronghang sitame ladak akam vangvedetlo, lapen MLA non kikhibom bangphli atum sitame labang ke akam vangvedetlo, pen Team Karbi Anglong pen amatsi pini arni an ke akam amatsi pipedetlo, council abitung pen amatsi. Si ilitum munthi pon parsik pame nangji non upcoming election abang ke. Ilitum ajat le punon ilitum APHLC Regional Political Party ilitum chepahaivek nangji along tin a LAC along sitame lahenlo. Lasi kadokave aphan sitame ningthelo neli ahin pen, je non kevangjilang abangke kadokave sitame labangso regional political party aphansi vote pilappo pusi ning chethe pensi neli lamthe lapu-ansi ingtonponkoklo. Kardom.